Jo komarli, nanglitum theklong la, aphi la ne pai lo, plok lap pi ponsi plok lap ma pulote pini abang ke di ne methang chiselamji, lasi la abang ke di, arang so kompiklo, chain sprocket hedi la arang so kompiklo amatsi lapen la. Laso chain tame alok along abang hedi dak lok along non ne plok-etlo. Lasi inutvet jo amatsi video abang chiselam pon thekthedetlo lapen eri tame jo theklongji. Lasi ladak mobile abang ot pon thekthedetlo amatsi nanglitum aphan nangton nangpaklang pon thekthedetlo lasi. Ne methang si chiselamlo lasi. Kopi pusi methang chiselamdet ma pulote nanglitum aphan abang nangthan nangpachini pon kangtung abang ke lalo. Alam abang ke latum hedi. Hadak, bang aphan paselam pulote kechengsi nanglitum langtha, latum laso abang keplok nangji labang ho, labang plokvek nangji lasi, la keplok aphan labang laso alok abang hedi ho, pura pa-free pen plokpledet ti, latum plokplepo lapu hedi thengret po. Labang nangpachonji aphan dak atheng lerler detlo, lapen lason thakthak si nangchere pi pu abang ke avelo, lasi methang hem chiselam pulote, tangka tame asapso save po lapen methang tame kam ave pute free pulote hedi lalo. Lasi methang tame kecharlilo jalo lapen charli kesung doi pu kali lasi ilitum ta kadokave ta thekji la main abang ke engine, lasi engine abang le ot-edet lote choklo, lasi kadokave anta pachinilo lahai abang ke methang bike de methang si chelang nangpo, che-maintain nangpo, lasi methang konsi maintain ma lasi pini lo mati di, lasi kopima pini nangpaklang pon abang ke hedi ho, nanglitum theklong dak hedi ho, oh, la kimi jo, la non ne kejong hedi ho, la kimi lo, kopi pon ma, kimi lo, thon nangkok labang ke hedi. Halatum de engine, halaso ahut abang ke engine oil pa-down hedi kejoi keselet lo ne ta, laso alam si pini nangliphan nangthan pachini ponlo keselet ala lapen la pa-down ke 10-20 rupees nangji latum aphan kepi nangji hedi. Sitame laso 10-20 rupees along kethe doi kali, dam abang ke sitame laso, dam kethe doi kali ajoine si non la tame henodak lo lasi, nanglitum aphan nangthan nangpachini ponlo la alam abang ke. Haladak hedi latum osomar aphan biponpo, garage along abang osomar aphan biponpo, la paplok mobil down ke ili ta matha dunji thekji bo, osomar atum ta thekji lapu lapa ke pupo hedi. Halaso ahut tame neli bike along tame kepa, ke la keplok-i lo masi pu pachip rong lo, bisi pachip thupik lo. Bang hala bang hedi, koson lo, athet abang si damjuilo. Athet abang damjuilo, pura free detlo ke. Free detlo ke non abang ke lasi akimi logai nangkoklo. Akimi thon nangkoklo, akimi kethon dam nangkok abang ke halaso amat abang melai le detlo. Lake non abang ke nangliphan paklangpo. Sapso abang thechetlo, thechetlo, lasi thechet abang ke aphi dak abang hong thu nangkoklo. Halaso ala pachemelai aphan abang aphrang abang angkok bichetlo, la abang angkok thechetlo non abang ke hala hedi. La pa nut pachem pen aphan abang ke ama a-thread monai nangkoklo, a-thread monai nangkok masi thechetlo, laso abang ke thechet, monai nangkok abang ke a-thread avedet mati di, ama a-thread monai nangkok lalo. Lapen ladak tame henodak lo, lapen non la tame lasi bang nangplok pi pulote hedi, la tame aphrang phrang ke, dak bang nangtheng pi ong ong si hedi, lapu pen nangpachonji po lapen lapu amat sangti pen than por hem pulote nangli ning hang ko-an ma sapha pen mane paklar-et pen le, thon thu ta choklo, lapen ko-an ma ke-ot chere paju paja pa ta choklo, lapen lahai ke kesung doi kali methang ta thek mati di ke, la sapso tangka tame save longpo pu alam le. Lasi nanglitum aphan tame nangpaklang ponlo video abang ke. Lasi kesung doi kali kadokave ta thek lahai abang chepaselet ledet pulote hedi. Lasi non neli tame hem along lasi, theklong la kimi. La ardi pik an ta komarli ardi pik. Lasi thonpo ladak hedi. La chain sprocket si kelarpo ne methang hem along, hem along methang si chethondetpo pu lo. Bang haladak pote 100 ba, 150, 200, o lason si damjipo. Bang aphan pathon lok si. So alar abang ke ri ok an chodet noi. Nang dak pen body ta vangpo komarli. Lasi non abang ke hedi. Bike ta chenek pik kasalai ta lason thakthak si methang si chepadukdet, methang si chethondet nangpo. Lalo. Te non abang ke arnisi si hedi. Pine chitim dopik an mat labang ta chibi nangtanlo komarli jo. Chitim do ma hedi lapen non la tame dak plokpo, hala kimi abang thon thupo lapen la ningkon kitchen, lasi aban andak alok keplok thek lapen andak lahai along ne keplok thek tangte kethon ke mandu tame thekpo ma pusi mathalo, lasi nanglitum tame thekji lake, lasi nanglitum tame methang chiklem ta si keme, lasi kanhok thepik an bang aphan kapaklem abangke, bang kapaklem abangke nangchere pi pu abang avelo, lasi nangli chelangdun ding pusitame isi ma isi abangke dak pen kaluksan dokok iti. Lasi chelangdunde abangke la-an ta soselo, lasi chelangdun ding abangke unverve. Lasi nanglitum tame hedi methang jongsi la belek kaprek kaprek asai ave pulote hedi methang laso hem kedochot pulote la non neli ason pulote methang lahai chethon ta si keme lalo yo. Nanglitum aphan nangpachini pon abangke. Non neli tame la abangke hedi lapen kopi pi arrange si nai ma pulote la tame plok lo ho. La tame plok lo yo. Arangso abangke do kedo hoi lang he yo, nanglitum theklongji arangso abang do hoi lang sitame arki dokok iti. Ase dokok iti, klek klek pe abang hedi. Lasi lahai hui tame arlo theklongji ho. Terpik anlo lahai tame ven pruisi ako thon thupo late ekdom aseng reng vurpo komang lo lasi. Nanglitum aphan tame la abangke 8 number nut lo, lasi la abangke la 8 number pu dak tok dei, o lason a-wrench namlok o, nanglitum lason wrench, lason wrench pulote hedi nangli nangpangpo. Dopik an jo, laso mane a-bag masi dokok lo. Kamarli a-bag pen malo lake. A-bag lale isi lo, lapen lason lale isi lo, lason ajat abang le isi lo, lapen lata nangpo, lapen ke lason abang ta nangpo, lapen ke labang ta nangpo, labang ke chakka keplok aphan lo kamarli yo. A-wrench pulote dopik kopi abang ma kenai ta. Ne, nelitum along abangke do kedo lap lo he. Lasi nanglitum ta methang hem gari motor do pute lahai wrench abang he chebikok nangpo, isi hini methang kenangsot lahai isi hini abangke methang cheselam thekji aphan hedi. Lapen kenangsot, kechini nangsot alam abangke la engine konatsi koson pensi start che-off chek mana ne tovar beng tame che-off pachek pachak lahai abang chini kenangsot, lasi nanglitum tame chinine atum an tame nangthan nang, anan neliphan arju tame lo, la isi hini abang nangthan man thekji lasi. Kadokave video nanglangdun tame atum an tame subscribe kelang ber channel abang subscribe dun, lason thakthak video nangliphan nangvanpi bompo, nangliphan nangthan nangpachini pon bompo. Lasi engine along pu la alam abang pulote la plug ta ko-an mentu pensi lar nangji ma, ko-an running pensi lar nangji ma, lapen hedi la carburetor kopi ma, lapen filter kosonsi kam pi ma, lahai hui kadokave angton bike along abangke, car along abangke pudamde lang hala abang thetan hormu mati di. Lasi engine abangke isi avelo, pu thangthang engine lo sitame hala atum abangke piston tame sarita do, lasi atum abangke isivet sitame lahai hui ke isi avelo ta hala abangke jongdamde lang, non abangke bike si neli use bom lang mati di, bike alam abang an ke nangthan pon thekji, lasi kadokave tame langmesen pute like nangpinon lapen lason thakthak video nanglitum aphan nangvanpi bompo, channel ta subscribe dunnon lapen nanglitum kachini kangtung alam do pulote comment pen arju dunnon, nangthan nangpachini pon bompo. Lasi nani tovar hinu padak paduk pulote kolo abangsi kelang baphrang nangji ma lahai tame nangthan nangpachini ponpo, lasi kadokave tame channel abang subscribe dunnon. Lalo ante non paklang pon thekthedetlo, non abangke plok lo lapen lasi ne methang chethonpo. Lalo pen la cholo, mo kaprek video along abang chetong thunang. Kadokave aphanta dome thakme, kardom, bye bye.